Vítam vás u nového videa. Sú tu moji kamarádi, aj predstavte sa. Dobrý. Dobko? Dobrý deň. Dobre, poďme, ideme na preskúvať. A ty ideš na bajku, Dabky? Poďme. Máš točíš? Áno. Rýchlo, poď. Poď, Gabko. Nie, toto sranda. Idem, tak, dole sa. Nebude to ani sranda, ani hovno. Poďte. Poď. Poď, Marko. Sem jde. Uciekam. Ideme do toho. Na hybníček. Tak. Prepačte sa zaberiť do slnka. Poď. Nie. Ty vy kde idete, more? Tu ideme. Poďme. Ja už točím. Poď. Máme toho lesa. Zabudujete mať. Rang. Hello. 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 Poďte za mnou. Poďte za mnou, diváci. Čo je? To nie je do reči. To nie je tvoje videjko. Je to moje videjko, tak sa nehádaj. Tak, poďme. Ty ticho, buď pitlivá, buď ja neviem. Poďme. Jo. No tak dobre, tu končí naše video, takže čau.